Nagduduma aladawan dagiti nagturpos iti kolehiyo iti maimatangan iti social media ita apanawan. Kas panangipeksa dagiti masaknan iti baligida. Iti kalpa sa graduation rites iti Benguet State University. Na ipasindayaw ti panagturpos ti singin nga agpada a magna cum laude. Anya nga ta tinagbali na sekreto dagitoy as singin. Adda parang ni Dayan Monica Tukay. Two sisters, two dreamers, two unique journeys, two shared destinies. From sharing a womb to sharing life's greatest victories, bond built between two intertwined love that triumphed along the way. Manipod maris ken porma ti mata, akong lapayag ken aminan, awan apulos tinagdumaan ti langada Angela Tricia ken Angeli Trixie Alimba, tisingin manipod kapangan Benguet a nakagunod iti naysang sangayan a pamadayaw iti panagturpos da. No pisikal alanga ken kinasirib ti pagsasaritaan, awan apulos tinagdumaan ti identical twins nga agpada a nagturpos a magna cum laude iti Bachelor of Science in Tourism Management iti Benguet State University. Siyempre masaya po. Hindi po din namin in-expect na ganito po yung kakalabasan po ng resulta. Miracle babies ang may konsidera kidwa iti pamilyada gaputa 7 a bulan lang iti panakaisikog da. Ngam, naipas ngay dagitoy nga awanan iti komplikasyon. Inseparable, kastoy nga inladawan dati relasyon da gaputa sipod kaubing da, kanang agkatakunay da iti anyaman nga aktibidad, iti pagadalan, kas kuma iti panakipasag da akamang ti drum and lyre majorette. Pinanaknakan pa iti singin ti pamati ano anya ti marikrik na ti maysa, kit isumat lang iti marikrik na ti kasingin na nga oray pay no agin na dayuda. Iti matlikodan ti baligi ti singin, kat ti manang ipatag ken managsakripisyo nga amada a jeepney driver, ken ti inada nga empleyado ti maysa a nalatak a panaderya iti Benguet, tapno maysa kadalang iti kasapulan dagiti anak da. Parang hindi mo kakayanin, pero makakaya mo para. Kasi talagang mahirap, pero nakaka-proud, nakaka-happy naman. Mas lalo pag-identity ka, tapos mababait sila, masisipag, at saka focus sila sa studies. Saan man amay libak iti singin ti panakaapektar ti panggadan ti amada, gapoy ti napasaran nga oil crisis. Parang inuwi pong pera po ng tatay namin galing sa pagbabiyahe po is hindi po talaga sapat, which is yun po lalo na yung last na ano po is walang-wala po talaga siyang maiuwi. Parang wala talaga po ma'am, kaya yung parang yung nanay po namin talaga yung parang nag-overtime po palagi sa work, halos hindi po siya makauwi. Kadawyan man ang narigat nga ilasin no asino ni Angela ken no asino ni Angeli, may salang ti makunada giti gagayem ken kapamilyada. Agdultuloy nga itagtag ay ti singin ti kabaalanda para itinarimat ang masakbayan ti pamilyada. Dumtong man ti gundaway nga agsinan ti dana ti singin, impaganatgat da Angela ken Angeli nga agtalinaed ti panagtalak, panagtarabay, ken panagsuporta da iti kabaalan ti tunggal maysa. I am here for you and I am so proud of you what you achieved today, and kikita ko talaga na you deserve this kasi lahat ng pagod and puyat you deserve on it. And ngayon po nilulook forward ko talaga na kahit man kung ano man yung future niya, I am so proud and masaya pa rin po, and I am here by her side kahit ano pong mangyari. Thank you for encouraging me when I feel tired or exhausted. I am proud that you also achieved this achievement, and I am grateful that we achieved together as one. 0.1% lang iti nagbaatanda iti grado. Palano dagiti dua ang maadaan iti panggadan, iti uray anya at trabaho ang may tunos iti inadalda. In a world where comparison often overshadows collaboration, they have shown that supporting one another can be just as powerful as striving for personal excellence. Ti pakasaritaan kin nagapuanan ti singin ket naysang sangayan a milestone ti biagda.
Isuda ti si bibiyag a pamanuknak at ipanangigaed iti panagadal, panagibtor iti anyaman arigat ken kinatibker a panagdalak iti namaraswa, anabuyugan iti napasnek nga aramid, ket agbunga iti nasamit, ken na isang sangayan a baligi. Angeli Trixie, Angela Tricia, Pudno a pagwadan, ken naidumduma kayo. Dayan Monica Tukay para iti pagilian.